El objetivo del Archivo de Poetas, que se creó hace 20 años, es como el objetivo propio de la Asociación Colegial de Escritores, que es la promoción de sus autores y su defensa no solamente ante las empresas con las que tienen que gestionar sus derechos y sus cuestiones sindicales, sino también ante la indiferencia generalizada de la sociedad. La asociación tiene diferentes iniciativas, prepara diferentes ciclos, convoca 2 premios al año y uno de sus principales estandartes es el Archivo de Poetas, que ha ido divulgando tanto autores muy conocidos como otros jóvenes que van saliendo. El proyecto empezó que, aparte de filmarlos, se harían 6 copias, 6 eran, con las cuales 2 eran para el poeta y 3 se entregaban, una a la Residencia de Estudiantes, otra a la Biblioteca Nacional de Cataluña y otra a la Biblioteca del Ateneo, y la tercera se quedaba en la asociación como archivo. Los poetas firmaban una autorización conforme cedían a la CEEC los derechos de reproducción, pero no de explotación, porque la CEEC no puede ponerlos a la venta, no puede comerciar con ellos. Y ahí está. Entonces, quien quiera se los puede bajar desde internet, los puede consultar a través de la web. Ahí está. Yo creo, hay poetas geniales, hasta José Hierro, Vázquez Montalbán, que nadie desconoce, es bastante desconocida su faceta como poeta, y está recitando. Se grababa en su casa, se iba a casa de los poetas, donde estaban ellos más cómodos, salían con sus animales, con su entorno. No sé, creo que vale la pena verlos. Es una flor suicida, muerta antes de que la salve la primavera. Ni siquiera espera abril, el mes más cruel, y ya se sabe. Y un niño harapiento lamió mis manos y mi cuello y me dijo: muere, es hermosa esta ciudad para morir. Sense fer la revolta que cobeja, el germà de dalt perd el sentit de la seva existència i perd a poc el dret de reclamar la veritat i la justícia de les seves idees. Era orgullosa, vermella y triste rosa do irlandés. Dadme voz, dadme vuelo, versos porque os he vivido, versos porque me habéis vivido. Habéis vuelto, versos míos, versos míos.